Three. So, 1, 2, 3, 3. Oh, dito muna. Kahit lang muna, pagbasanay. Oh, 1, 2, 3. Ulit mo lang dinipin. Ulit. Isa.
Sige, sabahan tayo. Kahit malayo pa. Tsaka huwag ka na mag-diet. Diet ka na eh. Tutunawin lang yun. Ako ang dapat mag-diet. Lumaki ang tiyan ko eh. Ang bagyo kasi hindi mo pag-jogging. Ito nga na mag-training ka, sabay ako sa'yo. Sabay ako sa'yo. Dahil kasi lumaban din ako eh. Kulang pa. Kulang. So, gawin natin yung proper na upper. Try ka. So, para mga lahat. 1, 2. Yung kaliwa mo, maganda yung upper. Kabila yung kanan, hindi. So, yung isa. Ayan, balian mo lang, balian mo. Yun. Uy. Bukan mau bumabante. Oh. Yan. 1, 2. 2. Tulak sa palo. Apa? 2. Diba? Sipa ko na lang pupunta doon. No? Yung malaki na pinagkaiba ng ano, muna. Suntok mo yun. May naman. Sit. Sit up, swimming. Oh. Kailangan ma-alert ka. Tignan mo ha. Boom. So yung sisigat ka, tignan mo. Bibig ka. Boom. Yung labang nito. Boom. Pinasakay ka lang. Boom. Straight. Straight. Apat. Tatlo. Swimming. Dalaw. Straight. Lasang to. Uy. Bantu. Belapir. Shot. Uy. Tatlo. Uy. Hinga. Tayo. Hindi pa kasali ni ano ha. Yung kardo natin. Sunod na yung kardo. Okay, coach. Gawin mo. Tumawa. Dating sa kapan, walang tawanan to. Jab. O, diba? Jab. O, balikan pa. Balik, straight. Pagsakgan. Yan. Pagkaman daw, matras din lang. Pagkabang matak, balik.
Forward lagi mo yun. Forward. Go. Straight ka na mo, jab. Oh, jab. Ang jab mo, jab ka. Oh, straight. Don't jab ka. Yan, jab. Tumago. Yun, ulit ka. Tuwabag ka. Kapit mataas. Yan, isa pa. Yan. Jab. Yan, last. Jab. Yan. Straight. Jab straight. Straight. Jab. Jab. Straight. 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 Jab. Ulaw. Parang iyan na yata sa miskin mo ah. Matras. Iyan ka sa miskin nilo natin eh. Jab. Yan. Twist mo. Isa. Pawe. Straight. Jab straight. Straight. Matras. Tayo. Jab. Pinsa oh. Weave, weave. Oh, straight na ba? Jab straight. Balas pa. Jab. Go. Jab straight. Apelong straight. Apelong straight go. 1, 2, 3, straight. Oh, 1 minute, 1 minute. Jab. Huwag mo idikit. Jab. Go. Side agad. Side agad, go. Jab. Lapas yun. Hindi ba tinutuna? Wala ka eh. Kanan yun, di ba? Jab. Oh, hindi siya. Yan. Jab. Yan, jab straight. Extension mo. Extension ka ma'am. Jab. Yun. Yung paa nakapangaya, hindi naka-flat. Tutil ka yan. Jab. Ay, alam ko binata ka. Ba't may tumawag pa? Jab. Straight. Jab straight. Straight. Bagsak. Straight pa. Jab straight. Straight. Jab straight. Straight pa. Apat. Apat. Straight. Oh, apat. Straight pa. Jab straight. Straight. Wait, 30 seconds. Wait. Wala, wala. Isa. Mamaya na din. Wala dyan. Mamaya na. Antayin mo lang. Mamaya na. Antayin mo. Bila. Jab straight. Straight. Tayo. Relax ng shoulder. Huwag lang kamay. Huwagan mo lang. Jab. Yan. Jab. Huwagan mo lang. Tusok lang. Lumon. Huwag lang. Back. Pitik. Back. Snap. Lumon. Back. Go. Yan. Lumon jab straight. Back. Jab straight. Back. Isa pa. Yan. Now. Jab. Straight. Jab straight. Apelong straight. Straight. Atras. Isa lang. Dalawa yung Balik ako eh. Isa lang. Babalik ako. Okay, tuloy. Step lang. Step back. Jab. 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 Step back. Back. Straight. Huwag kang matras dalawa. Step back lang. Step back. Isa lang. Yan. Yan. Yun. Jab. Oh, jab. Oh, jab. Step back. Balik. Jab straight. So, huwag mong tigasan yung kaliwa. Huwag mo Jab. lang pagasan yung paa mo. Straight. Huwag mong back. Yan. Tingin lang yan. Go. Back. Go. Back. Go. Tawid. Tingin na. Ano ba? Yan na. Power mo. Luwag lang yung power yun. Pagluwag power. Jab. Jab. Go. Straight. Jab straight. Straight. Jab straight. Straight. Jab back. Straight. Yan. Upper. Magbaba. Masundok. Taas. Yan. Go. Taas. Baba lang munti. Yan. Kabla. Yan. Go. Yan. Go. Huwagan mo. Huwagan mo. Go. Ging. Huwagan mo. Taas. Go. Yan. Yan. Go. Pizza. Pizza. Imagine mo yung mukha niya. Patama ko sa mukha niya. Jab. Imagine mo yung apel. Jab. Straight. Jab straight. Straight. Galaw. Yan. Galaw. Okay, 40 seconds. May hangin na kami. Galaw. Side. Jab. Yan. Bila. Eh, pasok. Balik.
Natin. Yan, yung pinaka wave. Yan. Yun. Oh, Huwag ka nun ha. Hindi, nagagawa. Yan. Side nyo. Hindi ka masalamit ko ha. Parehas na yung malamit. Pag nandito ko lang mo. Pag kabila dito. Ango. Yan. Yun. Ganon. Huwag ganun ha. Huwag ganun. Tuloy. Tuloy. Yan. Steady ka na. Huwag kang Ano kumala. mo na muna. Ha? Wait. Yun. O, di ba? Side. Yan. Dito mo na yan. 1, 2, 3, Yan. 4. Isa pa. Tamaan ka. Yan. Di pa rin matamaan ka. Oh. 2. Yun. Yun, no? Laksan. 2. Yan. Okay, start. Tuloy. Tuloy dito. Whipping. Yan. Andyan yung suntok mo. Malakas na yan. Whipping lang. Yan. Saka pa. Yun. Tak. Boom. Yun o. Ulit. Tak. Boom. Ulit pa. Yan. Bibig. Tak. Boom. Yun o. Diba? Ulit. Uy. Yan. Isa pa. Tak. Jump straight. Bibig. Yan. Steady lang. Ulit. Yun. Isa pa. Nabali mo. Oh. Jump straight. Isa pa. Tuloy. Patay ka. Jump straight. Yan. Sayang yung momentum. Yan. Steady lang yan. Ulit. Ulit ka. Mahirap mag- Huwag kang tanggalin. Galap ka Mahirap naman. mag-fighter. Kaya pa natin ito. Fighter. Hindi ka pa namumutla. Sparring ko lang, bubugar na lang, straight. Game, Galaw game. lang. Galaw mo wala. Galaw lang. Dito. Galaw ka.